الله وبركاته. Dinor mubarok tonzim ARSA namor uore kurbani dodde tamam sáñti báiyainol, Allar rastar mazé kurbani diyar mubarok amol yíanoré añára tuaidde beci muddot guzori giyé goi. Tuair lot nofair, tuair lot nofair. Alhamdulillah, 2016 mazé Allah taalaye Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár zoriya mubarok amol yíanoré lot faibálla bóli ar añáráre toufik diyé. Allah taalar cúkuriya baade Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullahর beca beci tehe dilor sáñte cúkuriya. Allah taala íbaré jazaye khair douk. جزاه الله تعالى جزاء كاملا وافرا في الدنيا والآخرة. Ar Allah taala íbar háyator mazé, sehétor mazé, íbar kucícor mazé, amolor mazé kúb beci borkot ata gorouk. Allahumma amin. Holy Tarana channel subscribe. Añára beggúne íbar mehénnotoré, kurbaniré kodor goríyum. Ar añára nizor zindigiré bacfoni zindigi banaiyaré norakíyum. Zedinottú lóti añára Allar rastar mazé kurbani dibálla bóliyaré baiyat goijjí, hédinottú lóti añára bacfoni zindigittú húciyari zindigi añára farai giyí goi. Añárar hár ek amol, añárar hár ek amolor mazé húciyari sámne raká foribó. Incállah. Nokol horkot húciyari ówa foribó, solafira húciyari ówa foribó, moidani dostur kanunore hefazot goríbálla hár wokto kéyal raká foribó. Ar amol yían nobiwala mubarok amol. Yíanor mazé kamiyabi hásil goitté añárar zindigir mazé nobir córiyot táka foribó. Sukor mazé córiyot táka foribó. Hanor mazé córiyot, zubanor mazé córiyot, demagor mazé córiyot táka foribó. Sul haça, dari raká, longi finda, nobir torika mutabek ówa foribó. Héndilla hána fina, lenden, besa kina wagaira zindigir mazé pec aiyé de ciz ólor mazé nobir torikare fura fura añárattú hefazot gora foribó. Incállah. Nobi alaihissalatu wassalam formadde, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، رواه البخاري. Yáni, otókkal foijjonto tuáñra muúmen ói no faribá, zetókkal tuáñra nizor háicoré aññí ainní de córiyotor tabe no bano. Zendilla Allah taalar rastar mazé Holy Tarana channel kurbani doiya ókkolor hátor mazé bonduk asé, endilla dhahait ókkolor hátor mazé bonduk asé. Forok ki? Forok óiye de, Allar rastar mazé kurbani doiya ókkolor zindigir mazé córiyot asé, dhahait ókkolor zindigir mazé córiyot nái. Zodi añára Allar rastar mazé kurbani dibálla bóli toiyar óiyaré añárar zindigir mazé córiyot no táile, tóile Allah taalar dorbaror mazé añára kimotola boni no farim, añára dami dase boni no farim. Zodi ekkán cizor mazé añára demage faida deker, mogor córiyote ejazot no der, tóile ham yíanottú añárattú rukí táa foribó. Ar zodi arekkán cizoré añárar tobiyote fosón no gorér, mogor córiyote yíanor torgib der, tóile añárattún córiyotoré mukoddom gorá foribó, ham yíanoré añárattú ektiyar gorá foribó. Bilkul. Tonzim hoóde sirif, tonzim hoóde íba uggúa pawaror nam. Íbaré koumor bálair mazé estemal gorí fare, koumor nuksanir mazé estemal gorí fare. Zodi añára bálair mazé estemal gorí dóite gile háles niyot loi kurbani dite óile Allah taala añárar loi razi ói zaibó goi, Allah taala añárar loi kúci ói zaibó goi. Hás nusrot Allah taala añárar uore nazil goríyaré añárar moksódor mazé Allah taala foóñsai dibó. Zendilla sáhaba keram ókkoloré Allah taala foóñsai diyé. Allah taala añáráre nefakor morozottú hefazot goríyaré, háles mukhles boniyaré ham goríbolla toufik douk. Amin. Ar amir sábe mukorror goijjé de zikir azkar ól, azkarus sobah, azkarul masa, azkar baada solat, ar ruzana azkar ól, iínoré añára ehtemamor sáte ada goríbolla Allah taala añárar toufik douk. Allahumma amin. Allahumma amin. Mor báiyain, juwani hoóde yían, diyan komzurir dormiyani kuwótoré hoóde. Yáni insánor bacfoni ar buçáfoni, e duniyanor mazor kuwótanoré hoóde juwani. Allah taala dinor torokki ar koumor izzot nojuwanor takotor sáte juçá raikké. Juwani hoóde yían Allah taalar boro neemot, ar beci dhoóñr ekkán doulot. Dinor zimmadariré ada goríbar beci munaseb de asé yián thaim. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame but báñgar baháduroré juwanimma deháiye. Uggúa but de asé rakí, baki tamam but ókkol beggún báñgi felaiyé. Bostir hodún manúic ókkole hoódde, añárar but ókkolor sáñte endila hóraf mamala ín hone goilló? Ar hodún manúic ókkole juwabor mazé hoódde, سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Yáni, juwan uggúaye añárar e mabud ókkolor muzommot goródde, burai beyan goródde añára fúinni. Híbare Ibrahim hoiyaré mata za. Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalame but báñgar bahádurire nizor juwanir mazé deháiye. Ashábe Kahf, onora kissá fúinno de óibo. Ashábe Kahfe zalem baccár mukké mukké suké saiyaré bahádurir sáñte hókor elan goijjé de, juwanir mazé goijjé tará. Allah taala Kuran Mojidor mazé إنهم فتية en hoiyé, فتية hoóde nojuwanoré hoóde. Tará juwanir mazé de asé, tará baháduri deháiye de. Islamor cúrur mazé yó nobir dawotoré kobul goijjé de sobse age nojuwan ókkole. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, nojuwan ókkole añár sáñt diyé, bura ókkole hoóde añár muhálofot goijjé. Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu 38 bosór umoror mazé, Hozorot Umor roziyallahu taala anhu 27 bosór umoror mazé, Hozorot Usman roziyallahu taala anhu 34 bosór umoror mazé, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu ye 10 bosór umoror mazé dinor hédmotor fuzare tará matát loiyé. أعزهم الله ونصرهم. Itarar mehénnotor uore Allah taala tarare izzot diyé, Allah taala tarare modot goijjé. Hozorot Amr ibne Ase Misirre fotá goijjé de juwanir mazé, Tarek ibne Ziyade Undulusore fotá goijjé de juwanir mazé, Muhammad ibne Kasime Sinore fotá goijjé de juwanir mazé, Sultan Mahmud Goznowiye Punjabore fotá goijjé de juwanir mazé. Incállah, añára yó juwanir hókore ada gorí zaiyum, añára fissá no zaiyum, munafekor hotár torof añára han no lagaiyum, himmot no haraiyum, sabet kodom tákiyum, zalem hókumore mukabela gorí tákiyum. Incállah. Allar toufik loi Arkanore fotá goríyum. Incállah. ہم لے کے رہیں گے ارکان۔ Incállah. لینا پڑے گا ارکان۔ Incállah. سینے پہ گولی کھائیں گے، ارکان بنائیں گے۔ Incállah. اپنا سر کٹائیں گے، ارکان بنائیں گے۔ Incállah. ہم طوفان چلائیں گے، incállah, ارکان بنائیں گے۔ Amin. Allah taala añára beggúnore bahádurir sáñte hamor mazé lagi táibolla buliyaré toufik ata gorouk. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin.